A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Yie mangc buatc Tin-Hungh zeiv nyei ga'naaiv gengh nzueic. Ninh zeiv baamh mienh daaih maaih ninh ganh nyei fangx-nzengc, ceng Tin-Hungh weic ninh zoux zeiv nyungc-nyungc nyei nziouv. Ziouv zoux nyei nyungc-nyungc gengh beiv fuqv mbuo horngc haic. Nzengc nziouv ninh gengh puix duqv nzengc. Yie jangx taux Ziouv caux maiv hingh en zingh, lorz maiv duqv maiv maaih mienh hnangv Ziouv hiuv duqv nzengc yie hnamv nyei nyungc-nyungc. Mangc buatc Ziouv nyei jauv, ninh nyei domh hatc maaz ninh gorngv hnangv nyungc-nyungc cuotv. Ninh bun mienh haih ginv, baamh mienh ginv maiv muangx ninh waac. Weic ninh mbuo zoux zuiz mbuo mouz laanh benx zuiz-mienh. Zaangc Diex bun Yesu daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh. Cing-nzengc nyei Yesu Giduc daaih zuov zuiz-mienh, baamh mienh haih duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Laengz zingh Tin-Hungh nyei njoux en, yie jangx taux Ziouv caux maiv hingh en zingh, lorz maiv duqv maiv maaih mienh hnangv Ziouv hnamv yie zuiz-mienh, siev maengc weic yie. Hnamv naaiv gengh zien hnamv. Tin-Hungh hnamv baamh mienh, ninh zoux hnamv mienh nyei gorngv. Mbuo laanh zuqc hnamv laanh, weic mbuo zoux ninh nyei sai-gorx. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic, gengh yie laengz zingh mbuo nyei Ziouv oc, bun qangx mbuo aengx duqv nzuonx daaih yiem naaiv lomh nzoih nyei daaih mangc Ziouv nyei waac. Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo gengh nyei buatc Ziouv Yesu yiem Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaiv. Mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu naaic, mbuo nyei maengc ziouc tiuv. Maaih deix gorngv, yie hiuv duqv nyei Ziouv Yesu, hiuv duqv yiem mbuo nyei hnyouv fai yiem mbuo nyei nqorngv. Hiuv duqv Ziouv naaiv, mbuo mv haih porv mengh. Hnangv da'wuov waac gorngv mbuo maaih Ziouv nyei baengh orn naaic, mbuo mv haih porv mengh. Mbuo haih porv mengh gorngv se Ziouv nyei baengh orn naaic, mv zeiz gorngv se mv maaih haaix nyungc you-nzauh, mv maaih haaix nyungc naanc zingh. Maaih naanc zingh nyei, mv baac yiem gu'nyuoz ndo nyei haiz maaih baengh orn. Hoc gorngv nor mienh mv bieqc hnyouv, se gorngv ninh mbuo ganh mv maaih nor mv bieqc hnyouv. Orqc, hnangv naaiv nor mienh muoz-doic orqc, mbuo tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo ih hnoi bun mbuo yiem naaiv mangc Ziouv nyei waac naaiv gengh nyei oix bun mbuo duqv buatc Ziouv Yesu. Nor jiex daaih wuov nzunc wuov mbuo gorngv taux yiem wuov Maako Sou 12 zaang nor gorngv taux Ziouv Yesu mbuox gorngv se oix zuqc faix fim njaaux leiz nyei fin-saeng. Nor njaaux leiz nyei fin-saeng zoux haaix nyungc? Nor ninh mbuo hnangv haaix nor, ninh mbuo a'hneiv nyei zuqv jienv lui-ndaauv mingh, mingh daaih yiem wuov hei horngc wuov, nor weic oix bun mienh zorqv yieqv ninh mbuo. Liuz ninh mbuo gorngv ninh mbuo mingh wuic dorngh nor, ninh mbuo yaac ginv dorngx longx jiex nyei dorngx zueiz orqc, yaac bieqc wuov yinh nor, ninh mbuo yaac kungx mingh zueiz jienv die gorn hnangv, se caux jienv ninh mbuo nyei biauv-ziouv zueiz. Nor liuz hnangv haaix nor gorngv se ninh mbuo aengx nduov auv-guaav nyei jaa-dingh nyanc. Naaiv aqv, maiv daan hnangv naaiv hnangv, ninh mbuo yaac aengx daux gaux ndaauv nyei nduov. mienh gorngv se ninh mbuo hnamv Ziouv haic nor, hnangv naaiv Ziouv gorngv deix jauv ziangx liuz, Ziouv Yesu hnangv haaix nor? Weic zuqc Ziouv Yesu njaaux jienv Ziouv nyei waac mbuo mangc nor, yiem naaiv Maako Sou naaiv, Ziouv Yesu yiem wuov buoqc zaangc nyei biauv njaaux Ziouv nyei waac. Ninh Ziouv njaaux liuz mv deix fin-saeng nyei jauv liuz hnangv haaix nor, ih hnoi mbuo mangc yiem naaiv Maako Sou 12 zaang 41 mingh taux 44 oc. Orqc, mbuo lomh nzoih doqc Maako Sou 12 zaang 41 doqc taux wuov 44 oc. Naaiv gorngv, Yesu zueiz jienv nitv siou nyaanh nyei faang mangc mienh fongc horc nyaanh. Butv-zoih mienh camv nyei dapv nyaanh camv. Aengx maaih dauh auv-guaax jomc daaih dapv i norm dongh zinh siqv. Dongh zinh siqv se jaax-zinh aiv jiex nyei nyaanh. Yesu heuc ninh nyei sai-gorx mbuo daaih gorngv mbuox ninh mbuo, Yie mbuox meih mbuo, naaiv dauh auv-guaax jomc fongc horc nyei nyaanh gauh camv jiex dauh dauh fongc horc nyei. Weic zuqc wuov deix mienh maaih nyaanh camv, ninh mbuo fongc horc deix baav hnangv. Naaiv dauh auv-guaax ndongc naaic jomc, mv baac liemh ninh yungz maengc nyei nyaanh yaac dorh daaih fongc horc nzengc. Mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc orqc, liuz dangh mbuo lomh nzoih daaih mangc Ziouv nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo ceng yie mbuo Zaangc Diex laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haih, Ziouv za'gengh nyei hnamv haic yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Yesu daaih daic weic yie mbuo. Maiv daan Ziouv daic weic yie mbuo hnangv, mv baac Ziouv Yesu yaac liouh jienv Ziouv nyei waac bun yie mbuo haih hoqc hiuv, bun yie mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx yie mbuo, njaaux yie mbuo. Ziouv ganh hnangv benx fin-saeng, dongh haih njaaux yie mbuo. Ziouv ganh hnangv dongh wuov haih porv mengh Ziouv nyei waac. Hnangv naaiv yie mbuo ih zanc juix naaiv ziangh hoc bun Ziouv dorh. Tov Ziouv Tin-Hungh koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv, koi nqoi yie mbuo nyei m'normh, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac oc. Laengz zingh Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor, mienh muoz-doic, jiex daaih wuov norm leiz-baaix gorngv taux wuov Ziouv Yesu mbuox gorngv se oix zuqc faix fim fin-saeng wuov deix wuov hnangv nor maaih yietc nyungc se haaix nyungc? Ninh mbuo nduov auv-guaav nyanc, nduov auv-guaav nyei jaa-dingh nyanc. Nor, auv-guaav se jomc nyei, ninh mbuo zoux nyei gong ninh mbuo oix zuqc goux mangc auv-guaav, mv baac ninh mbuo nduov auv-guaav nyanc. Yiem naaiv 41 gorngv, Ziouv Yesu zueiz nitv jienv siou nyaanh nyei faang mangc mienh fongc horc nyaanh. Butv-zoih mienh nor, ninh mbuo yaac dapv nyaanh camv nyei. Naaiv mbuo mangc orqc, Ziouv Yesu ninh ginv zueiz haaix? Ninh ginv zueiz nitv siou nyaanh nyei faang. Mbuo yiem jiu-baang, mbuo nyei jiu-baang yietc norm guoqv yietc norm laangz nyei jiu-baang siou nyaanh fongc horc nyei jauv ganh nyungc. Orqc, gauh camv naaiv mbuo maaih mbuoqc zeiz nyei fai? Mbuo zoux leiz-baaix liuz, taux ziangh hoc fongc horc aqv nor, ziouc fongc horc. Liuz maaih deix orqc, mbuo hnamv daaih gorngv zoux leiz-baaix se ceng Ziouv, baac nzung ceng Ziouv hnangv, fongc horc se mv zeiz zoux leiz-baaix aqv. Zien-zien naaiv fongc horc yaac se benx wuov zoux leiz-baaix ceng Ziouv fih hnangv nyei daaih laengz zingh Ziouv. Hnangv nor orqc, naaiv nor Ziouv Yesu ninh zueiz haaix? Ninh maiv mingh zueiz dieh gorn, maiv mingh ginv dorngx zueiz longx orqc, mv baac ninh daaih zueiz nitv jienv siou nyaanh nyei faang. Faang, siou nyaanh nyei faang naaic ninh mbuo an jienv 13 norm faang nor. Ninh mbuo yaac maaih fiev jienv nyei gorngv haaix norm faang se weic longc zoux haaix nyungc. Nor orqc, yiem naaiv 41 gorngv se Ziouv Yesu ninh mangc jienv naaiv, ninh mangc jienv ninh buatc i nyungc mienh, butv-zoih nyei mienh dapv nyaanh camv nyei. Liuz aengx maaih dauh auv-guaav, maiv daan gorngv benx auv-guaav hnangv. Ging-Sou gorngv jienv gorngv se dauh auv-guaav naaiv se jomc nyei auv-guaav. Se gorngv gorngv jomc nyei nor, hnangv yienv zuqc aav lamh deix mv maaih aqv. Mv baac ninh daaih fongc horc nyei, ninh mv gorngv gorngv se, O, yie jomc haic, yie se benx auv-guaav, yie horpc zuqc duqv meih mbuo tengx hnangv. Hnangv Ging-Sou gorngv, oix zuqc tengx auv-guaav yaac tengx mienh jomc mienh. Yie zungv benx auv-guaav yaac jomc, yie mv zuqc fongc horc aqv. Ninh maiv hnangv naaiv orqc. Mv baac hnangv haaix nor, ninh oix maaih buon. Yiem wuov mbuo mangc wuov longx ngaengc waac naaiv, Ziouv gorngv se heuc wuov dorh saeng-kuv daaih buov zieqc fiqv zuiz nor, se gorngv wuov mienh jomc mienh dorh wuov ba'gi yungh dorh daaih, mv maaih nyaanh maaiz ba'gi yungh nor, bun wuov dorh norqc daaih. Hnangv naaiv orqc, ninh mbuo maiv gunv jomc yaac zuqc fongc horc, weic zuqc wuov ninh mbuo fongc horc fiqv ninh mbuo nyei zuiz. Orqc, mienh muoz-doic, maaih ziex nzunc naaiv mbuo hnamv daaih gorngv mbuo fongc horc bun Ziouv naaic weic oix bun Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Fin-saeng yaac njaaux camv nyei, meih mbuo gunv dorh nyaanh daaih fongc horc bun Ziouv, Ziouv Tin-Hungh oix ceix fuqv. Mv baac zien-zien naaiv fongc horc naaiv, mbuo daaih laengz zingh Ziouv, mbuo dorh daaih weic longc zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong, mbuo dorh daaih weic oix tengx ganh dauh, weic mbuo muangx Ziouv nyei waac, weic mbuo hnamv Ziouv. Orqc, nor daaih auv-guaav naaiv ninh hnangv haaix nor ninh dorh wuov dongh siqv daaih, Ging-Sou gorngv orqc, ninh dorh wuov nyaanh dongh wuov zaanh jiex nyei wuov nyaanh aqv. Ziouv Yesu zueiz jienv mangc, ninh yaac mv kouv louh, ninh samx mangc. Orqc, naaiv mbuo buatc gorngv se Ziouv Yesu ninh mangc jienv mbuo nyei. Ninh mangc mbuo, mbuo zoux haaix nyungc ninh mangc jienv nyei, mbuo fongc horc ninh mangc jienv nyei. Maaih deix mbuo oix fongc horc nyaanh bun mienh buatc, nanv jienv 20 mbaatv, hnamv daaih camv haic aqv nor, an mbuoqc wuov oix bun mienh buatc nor, orqc, mbuo zuqc faix fim. Nor hnangv naaiv Ziouv Yesu ninh mangc ninh mv gorngv haaix nyungc. Ziouv Yesu mangc liuz, Ziouv Yesu hnangv nor yiem 23 gorngv se, Yesu heuc ninh nyei sai-gorx mbuo daaih gorngv mbuox ninh mbuo, Yie mbuox meih mbuo, naaiv dauh auv-guaav jomc fongc horc nyei nyaanh gauh camv jiex dauh dauh fongc horc nyei. Naaiv mv zeiz gorngv gauh camv jiex maaih deix mienh orqc, mv baac dauh dauh nyei. Naaiv dauh auv-guaav ninh bun zoqc jiex, mv baac yiem Ziouv Yesu mangc ninh bun camv jiex. Ziouv Yesu oix zuqc mbuox ninh nyei sai-gorx zuqc hnangv haaix nor, oix zuqc gorngv, oix zuqc njaaux ninh mbuo. Yiem 44 naaiv Ziouv Yesu njaaux gorngv se, weic zuqc wuov deix mienh naaic maaih nyaanh camv, ninh mbuo fongc horc deix baav hnangv. Naaiv dauh auv-guaav nor ndongc naaic jomc mv baac liemh ninh yungz maengc nyei nyaanh yaac dorh daaih fongc horc nzengc. Naaiv gorngv taux fongc horc nyei jauv. Nor Ziouv Yesu ninh mangc fongc horc nyei jauv njaaux mbuo ih hnoi naaiv gorngv taux fongc horc nyei jauv naaiv se maiv daan gorngv se mbuo nyei buonc mbuo zuqc dorh daaih fongc horc bun Ziouv, mv baac mbuo hnangv haaix nor fongc horc naaiv longc jienv jiex. Maiv longc jienv gorngv fongc horc mbu'ziex, longc jienv jiex se hnangv haaix nor fongc horc. Nor wuov deix butv-zoih mienh ninh mbuo bun 10 norm fai 20 norm, mv baac wuov dauh se bun i norm faix jiex wuov, mv baac Ziouv Yesu funx ninh bun gauh camv. Weic zuqc hnangv nor Ziouv Ging-Sou gorngv mengh nyei orqc, gorngv se weic zuqc wuov deix naaic ninh mbuo maaih camv. Hnangv nor orqc, mienh muoz-doic naaiv wuov deix maaih camv, ninh mbuo bun 10 norm mv baac ninh mbuo corc maaih siou benx 100, 200, benx cin nyei. Mv baac wuov dauh auv-guaav ninh maaih i norm hnangv ninh bun nzengc. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh funx gorngv ninh bun gauh camv jiex. Nor orqc, zeiz nyei mbuo hnangv mbuo gorngv gorngv se, mv zeiz gorngv se dauh auv-guaav ninh oix bun weic ninh oix duqv fuqv, weic oix bun mienh buatc ninh, ninh zungv i norm dongh siqv naaiv ninh zungv nyaiv gorx aqv. Mv baac ninh longc hnyouv nyei daaih bun naaiv Ziouv buatc ninh nyei hnyouv. Orqc, mbuo gorngv taux naaiv nor, yiem wuov loz-ngaengc waac mbuo jangx taux haaix dauh ninh mbuo i dauh mingh fongc horc bun Ziouv, maaih dauh Ziouv a'hneiv ninh fongc horc nyei jauv, maaih dauh Ziouv maiv a'hneiv. Zeiz nyei orqc, yiem wuov Tin Deic Douh da'feix zaang wuov gorngv taux wuov Kaa^in caux Aa^mben. Nor Ging-Sou gorngv, jiex daaih maaih hnoi nor, Kaa^in dorh deix ninh nyei ndeic ga'naaiv-zuangx daaih fongc horc bun Ziouv. Aa^mben dorh deix yiem ninh nyei ba'gi yungh guanh gu'nyuoz nyei daauh toi dorn caux ba'gi yungh nyei hmei daaih fongc horc. Ziouv buangv hnyouv Aa^mben caux ninh fongc horc nyei ga'naaiv. Naaiv mbuo buatc gorngv i dauh ninh mbuo dorh daaih fongc horc nyei, wuov Kaa^in benx wuov gorx, Aa^mben benx wuov njoux. Nor Ging-Sou gorngv se wuov Kaa^in ninh dorh deix wuov ga'naaiv-zuangx daaih weic zuqc ninh zoux lingh zoux ndeic nyei mienh, mv baac dongh wuov Aa^mben yungz saeng-kuv nyei mienh, ninh dorh ba'gi yungh daaih. Nor orqc, Ziouv Tin-Hungh a'hneiv ninh zoux bun Kaa^in, maiv a'hneiv zoux nduov Aa^mben mingh daix daic. Nor orqc, naaiv gorngv taux fongc horc nyei jauv. Orqc, Aa^mben Ging-Sou gorngv gorngv se weic haaix diuc Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Nor haaix nyungc yiem wuov Hipv^lu Sou 11 zaang da'feix wuov gorngv se weic Aa^mben maaih sienx fim ninh longc ziec bun Tin-Hungh nyei ga'naaiv gauh longx Kaa^in nyei. Tin-Hungh yaac zipv Aa^mben ziec nyei ga'naaiv ziouc bun cing Aa^mben zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Naaiv orqc, ninh hnangv nor ninh yiem naaiv Hipv^lu gorngv nyei gorngv se ninh dorh longx nyei ga'naaiv daaih bun Ziouv. Ninh dorh wuov ba'gi yungh, dongh wuov daauh toi dorn, yaac dorh wuov ba'gi yungh nyei hmei daaih fongc horc bun Ziouv. Hmei buov ndaang nyei fongc horc bun Ziouv. Ninh zoux nyei yiem ninh nyei hnyouv se zoux longx jiex bun Ziouv. Orqc, mbuo oix fongc horc mbuo nyei haaix nyungc yaac zeiz nyei, mbuo mv zeiz gorngv la'guaih ginv dongh wuov waaic jiex saeng-kuv oix dorh daaih fongc horc bun Ziouv nor, jai butv wuonh gaanv dorh mingh fongc horc bun Ziouv, dorh mingh bun jiu-baang daix nyanc bieqc domh wuic. Hnangv naaiv se mv zeiz orqc. Hnangv nor nor Ziouv mv a'hneiv zipv. Ging-Sou gorngv se wuov Aa^mben nyei fongc horc naaic se benx longx nyei ga'naaiv, yaac ninh yaac longc sienx fim. Longc sienx fim nyei a'leiz se ninh fongc horc bun Ziouv, ninh longc nzengc ninh nyei hnyouv. bun nyei mv zeiz jangx taux ninh, ninh bun nyei jangx taux zipv wuov dauh. Zipv wuov dauh benx Ziouv, Ziouv horpc zuqc duqv longx jiex. Nor maaih deix gorngv, O, meih mbuo dauh daaih fongc horc bun Ziouv, Ziouv Tin-Hungh gengh nyei ceix fuqv bun meih mbuo. Mbuo ziouc naaic a'hneiv nyei fongc horc weic bun Ziouv ceix fuqv. Ging-Sou njaaux taux fongc horc, haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc. Meih siou jaaix yiem haaix, meih hnyouv yiem mbuo. Haaix dauh zuangx camv ziouc siou duqv camv. Mouz laanh oix zuqc bun Ziouv ganh hnyouv dingc, bun yaac oix zuqc buangh hnyouv maaih korv-fiqv. Tin-Hungh hnamv nyei se goiv ei nyei fongc horc. Tin-Hungh ziouc ceix en ceix fuqv bun mbuo. Gorx-youz, Tin-Hungh hnamv mbuo. Yie tov meih zorqv ganh bun Tin-Hungh, hnangv zieqv nyei ga'naaiv fongc horc bun Ziouv, maiv maengc cing-nzengc benx zaangc Tin-Hungh. Oix zuqc bun Ziouv goiv yienx mbuo nyei hnyouv, fongc horc weic zieqv duqv Ziouv nyei en zingh, fongc horc weic biux mengh gorngv Yesu zoux Ziouv, fongc horc weic benx buoqc zaangc ceng Tin-Hungh. Mv dauh auv-guaav mbuo buatc nor gorngv se ninh naaic gengh nyei dorh yungz maengc nyei nyaanh daaih fongc horc bun Ziouv naaiv. Mbuo buatc gorngv ninh nyei hnyouv naaiv jangv, zungv jangv jiex ndaangc. Se hnangv Ziouv njaaux gorngv se zuqc hnamv ganh dauh hnangv hnamv ganh nor. Naaiv oc, ninh benx auv-guaav, ninh jangx zuqc auv-guaav se jomc haic, mv maaih. Hnangv naaiv ninh cingx daaih hnangv haaix nor zoux bun ganh dauh, hnamv taux ganh dauh. Nor mbuo buatc gorngv se Ziouv Tin-Hungh njaaux mbuo gorngv heuc mbuo hnamv ganh dauh hnangv mbuo hnamv mbuo ganh nor, mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv, mbuo hnamv Ziouv, mbuo zungv haih hnamv ganh dauh gauh camv hnamv mbuo, hnangv Ziouv Yesu nyei hnamv orqc. Ziouv Yesu ninh hnamv mbuo, ninh daic weic mbuo, ninh siev maengc weic mbuo, weic zuqc ninh hnangv nor ninh hnamv mbuo gauh camv ninh hnamv ninh ganh. Nor oc, zeiz nyei mienh muoz-doic, maaih deix mbuo haiz, O, yie maiv haih fongc horc bun Ziouv, naaiv yie yaac qiemx nyei. Nor oc, Ziouv Tin-Hungh bun mbuo, nor mbuo mangc gaax mbuo za'gengh nyei qiemx nyei fai? Zeiz nyei, Ziouv Tin-Hungh ninh mv zeiz gorngv heuc gorngv se maiv gunv mbuo mv maaih, mv baac mbuo zuqc dorh daaih bun Ziouv. Maiv maaih aqv, mbuo zuqc mingh gaav zaeqv daaih bun Ziouv, gaav zaeqv daaih dorh nyaanh mingh fongc horc bun jiu-baang. Se maiv zeiz hnangv naaic oc. Mbuo maaih qaqv bun duqv mbu'ziex, mbuo bun mbuo wuov. Mv baac Ziouv Tin-Hungh mangc dongh wuov mbuo hnangv haaix nor bun, bun jienv ga'fiqv jienv bun fai? Se gorngv mbuo maiv zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Ziouv naaic, mbuo mv haih fongc horc, mbuo mv haih maaih hnyouv jangv. Hnangv naaic oc, mienh muoz-doic, yiem wuov Lomaa Sou 12 zaang nzutv zunv gorngv taux mbuo oix zuqc fongc horc weic haaix diuc. Nor Baulo fin-saeng gorngv se weic haaix diuc mbuo zuqc fongc horc. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv, mbuo ziex nzunc mbuo hnamv daaih gorngv, O, sienx Ziouv Tin-Hungh daaih naaiv weic duqv zipv Ziouv nyei fuqv, duqv jiu-baang tengx. Mv baac zien-zien naaiv sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv mbuo zuqc bieqc hnyouv orqc, mbuo zuqc bun. Weic zuqc Ziouv Yesu hnangv nor ninh bun ninh nyei maengc, mbuo cingx daaih duqv maengc. Naaiv aqv, mbuo yaac sienx Ziouv daaih mbuo zuqc siev. Mv baac peix fuc haic nyei, mbuo gunv siev, mbuo gunv duqv, se duqv nyei, se duqv lingh wuonh nyei fuqv, maiv daan gorngv naaiv sin zaangc nyei fuqv hnangv. Orqc, Baulo fin-saeng porv mengh daaih bun mbuo gorngv se weic haaix diuc mbuo zuqc fongc horc, hnangv haaix nor fongc horc nzutv zunv yiem naaiv Lomaa Sou 12 zaang. Mbuo hiuv nyei orqc gorngv, Gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo, yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziex nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Da'yietv, Baulo fin-saeng mbuox mbuo gorngv Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo, se ndongc naaiv hnamv mbuo, mbuo zuqc hiuv. Se gorngv haaix dauh hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv mbuo, ninh daic weic mbuo, mv zeiz gorngv zuqc haqv jaang daic hnangv. Mv zeiz, ninh zuqc diev kouv, zuqc mienh mborqv orqc zuqc ding yiem zinh nzaangc jaax, zorqv la'ding ding buoz yiem zinh nzaangc jaax mbuo buatc fangx wuov nyei nor, bun mbuo manc-manc hnamv orqc Ziouv za'gengh nyei diev kouv weic mbuo. Nor hnangv naaiv Baulo gorngv oix zuqc zorqv mbuo ganh bungx bun Tin-Hungh hnangv ziex nyei ga'naaiv. Mbuo ganh nyei a'leiz se haaix nyungc? Mbuo nyei sin, zorqv mbuo ganh nyei sin fongc horc bun Ziouv nor orqc. Mbuo mv zeiz gorngv zorqv mbuo nyei hnyouv fongc horc bun Ziouv. Haaix dauh gorngv, O, yie zorqv nyei hnyouv fongc horc bun Ziouv mi'aqv, yie sienx Ziouv aqv. Mbuo sienx Ziouv naaiv mv zeiz gorngv kungx sienx yiem hnyouv hnangv. Mbuo nyei sin yaac sienx. Yiem hnyouv sienx, sin ziouc zoux cuotv daaih. Zorqv mbuo nyei sin fongc horc bun Ziouv se hnangv nor, longc mbuo nyei buoz fu-sux Ziouv, lorz duqv nyaanh daaih dauh nyaanh mingh fongc horc bun Ziouv, longc mbuo nyei qaqv fu-sux Ziouv, longc mbuo nyei nzuih fu-sux Ziouv, ceng Ziouv, daux gaux weic mienh muoz-doic, gorngv Ziouv nyei kuv fienx bun ganh dauh, longc mbuo nyei m'zing fu-sux Ziouv, doqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac, longc ziangh hoc caux Ziouv. Nor orqc naaiv aqv, zien-zien naaiv orqc Ziouv Tin-Hungh ceix mbuo cuotv daaih norm sin naaiv weic dorh daaih fongc horc bun Ziouv. Mbuo norm sin mbuo yiem dangh baav hnangv. Yiem Ging-Sou gorngv mbuo norm sin naaiv se beiv hnangv ndopv-liuh, orqc ndopv-liuh mv lauh hnangv waaic mi'aqv. Hnangv naaiv orqc ih zanc mbuo maaih qaqv naaiv mbuo gaanv dorh daaih longc fu-sux Ziouv. Mv zeiz gorngv mbuo sienx liuz Ziouv aqv, mbuo duqv njoux aqv, mbuo yiem weic mbuo ganh se maiv zeiz. Baulo fin-saeng gorngv ninh oix ninh yiem weic Ziouv, ninh daic yaac daic weic Ziouv. Nor yiem weic ganh hnangv nor, oix nyanc longx nyei, oix zuqv longx nyei, oix yiem longx nyei. Naaiv se yiem weic ganh orqc. Nyanc hopv nyei jauv mv dungx bun longc jienv orqc. Mbuo haih zanv haih nyanc zoqc deix, dorh nyaanh mingh fongc horc Ziouv Tin-Hungh nyei gong nor, naaiv aqv gengh yaac longx haic orqc. Gorngv se oix zuqc zorqv mbuo nyei sin naaiv hnangv nor buov ziec hnangv ziec nyei ga'naaiv nor. Nyei a'leiz zuqc siev ziec nyei ga'naaiv saeng-kuv ninh mbuo oix zuqc daic weic fiqv zuiz. Ndaangc dongh wuov Ziouv Yesu daic yiem naaiv baamh gen wuov, dauh dauh oix zuqc hnangv naaic zoux orqc, longc saeng-kuv buov ziec weic ganh nyei zuiz. Mv baac ih zanc mbuo laengz zingh Ziouv mbuo mv zuqc zoux, mv baac mbuo oix zuqc zorqv mbuo nyei sin benx hnangv buov ziec nyei ga'naaiv nor, siev mbuo nyei maengc. Orqc, siev mbuo nyei maengc weic zuqc norm sin naaiv mbuo mv dungx mingh buangh Ziouv. Ziouv oix bun mbuo siang-sin. Hnangv nor orqc, Ziouv liouh jienv mbuo norm sin bun mbuo weic bun mbuo fu-sux Ziouv. Nor hnangv haaix nor, oix zuqc cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv ni, mbuo nyei sin, mbuo nyei buoz, mbuo nyei zaux zoux cing-nzengc nyei, dongh Ziouv horpc hnyouv nyei, tengx mienh orqc fu-sux Ziouv. Naaiv aqv, dongh Ziouv a'hneiv nyei se weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv fai mbuo zaangc Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo nyei sin zaangc naaiv za'gengh nyei dorh daaih fu-sux Ziouv orqc. Mbuo maaih nyungc-nyungc nyei mbuo yaac dorh daaih fu-sux Ziouv. Hnangv naaiv dauh auv-guaav nor, nor mienh muoz-doic mbuo mv dungx gauh fiqv gorngv, O, yie mv maaih, kungx hnamv jienv gorngv yie mv maaih, kungx hnamv jienv gorngv wuov dauh zuqc bun, wuov dauh zuqc bun. Mv zeiz hnangv naaic orqc. Mbuo maaih mbuo zuqc bun ganh dauh, mbuo zuqc tengx mienh jomc mienh orqc. Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo gauh longc jienv jiex se mbuo zorqv mbuo nyei hnyouv bun Ziouv ndaangc, zien-zien nyei zorqv mbuo nyei hnyouv bun Ziouv ndaangc. Mv zeiz kungx gorngv hnangv orqc. Liuz mbuo nyei sin zaangc za'naaic gan jienv mingh. Ih hnoi yie haiz nyei maa gorngv, zinh ndaangc ninh zoux gong mangc wuov mienh gox mienh, gomh huv baengc nyei mienh tengx nzaaux sin lo haaix, mv baac ih zanc ninh 70 lengh hnyangx aqv. Ih hnoi ninh gorngv, O, guv aac, maaih zoux njuov mingh bun jiu-baang, jiu-baang dorh mingh maaic duqv nyaanh daaih bieqc wuov jiu-baang longc zoux Ziouv nyei gong. Nor weic zuqc hnangv nor, zinh ndaangc ninh maaih qaqv zoux Ziouv nyei gong hnangv nor tengx mienh, maaih qaqv mingh zunh kuv fienx, mv baac ih zanc ninh maiv maaih qaqv nor ninh yiem biauv zoux njuov bun jiu-baang. Jiu-baang mienh muoz-doic tengx ninh maaic, tengx ninh maaic liuz zorqv nyaanh fongc horc bun Ziouv. Naaiv aqv, orqc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haih gorngv mbuo gengh nyei sienx Ziouv nor, mbuo gengh nyei maaih hnyouv oix bun Ziouv. Mbuo mangc naaiv yiemc Ging-Sou orqc, buatc dauh auv-guaav nyei nyungc zeiv gengh nyei longx haic. Ninh maaih sienx fim, ninh hnamv Ziouv, ninh hnamv Ziouv, ninh hnangv nor zoux. Mv baac aengx maaih yietc guanh wuov bung hnangv haaix nor, fin-saeng wuov deix, njaaux leiz wuov deix wuov, Ziouv Tin-Hungh gorngv naaiv deix aqv nor, ninh mbuo zuqc mietc aqv. Ninh mbuo zoux nyei jauv se beiv zaqc hnyouv njuotv hnangv. Ziouv Yesu ninh zueiz jienv mangc liuz, ninh mv gorngv haaix nyungc yietc duqv nyei, mv baac ninh dorh dauh auv-guaav daaih gorngv baac baac njaaux bun mbuo, bun mbuo buatc orqc, maaih duqv fuqv yaac maaih zuqc mietc, oix zuqc dingc zuiz nyei jauv. Mbuo doqc wuov yiem Maako Sou 13 zaang da'yietv mingh taux da'nyeic nor, Ziouv aengx gorngv taux zuqc dingc zuiz nyei jauv. Nor mbuo mangc gaax gorngv se yiem 13 da'yietv gorngv, Yesu cuotv zaangc Tin-Hungh nyei biauv wuov zanc, maaih dauh ninh nyei sai-gorx gorngv, Sai-Diex aac, mangc gaax, naaiv deix la'bieiv hlo haic, biauv yaac gengh nzueic haic. Yesu dau, Meih buatc naaiv deix domh biauv nyei fai? Maaih norm hnoi yietc zungv oix zuqc caeqv nzengc, maiv maaih heuc kuaaiv la'bieiv lapv jienv aqv. Naaiv yaac laaix se deix biauv za'gengh nzueic haic, mv baac lauh nor, hnangv haaix nor zuqc caeqv nzengc. Mv zeiz gorngv ninh guaix la'guaih mbaang, mv baac zuqc caeqv. Naaiv Ziouv Yesu njaaux haaix nyungc? Ziouv Yesu njaaux taux zuqc dingc zuiz, dongh wuov njaaux leiz nyei mienh wuov deix wuov orqc, ninh mbuo ga'laaic duqv ninh mbuo longx haic, maaih mengh dauh, maaih mengh hoc longx aqv, bun mienh ceng, bun mienh taaih, zoux daaih nzueic haic nyei, zoux daaih nzueic haic nyei hnangv wuov ndiangx wuov, Ziouv Yesu houv wuov diuh ndiangx. Buatc norm nzueic nyei mv baac mv maaih biouv. Naaiv se gorngv taux dongh wuov mienh gorngv ninh mbuo sienx Ziouv, ninh mbuo zoux daaih hnamv Ziouv gauh aqv, mv baac ninh mbuo hnyouv zungv mv sienx Ziouv. Bieqc jiu-baang oix mingh bun mienh tengx, aav dangh mienh mv tengx yaac butv qiex, nor zien-zien nyei mv sienx, nqa'haav yaac zuqc mietc. Orqc, nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo longc nzengc hnyouv sienx mbuo nyei Ziouv, longc nzengc hnyouv hnamv Ziouv, hnangv naaiv dauh auv-guaav nor orqc, sienx Ziouv Tin-Hungh nyei a'leiz se bun nzengc Ziouv, zorqv mbuo nyei maengc bun nzengc Ziouv, hnangv Ziouv Yesu bun ninh nyei maengc bun mbuo nor orqc. Dongh wuov mbuo oix bun nzaanx nor, tov mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv. Ziouv Yesu hnamv haic yie mbuo. Ziouv Yesu zorqv Ziouv Yesu nyei maengc bun yie mbuo nzengc. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo duqv haiz dauh auv-guaav ninh dorh nyaanh dongh wuov ninh maaih nyei njungx ninh nyei maengc wuov, ninh dorh daaih fongc horc weic tengx ganh dauh, weic Ziouv nyei gong. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo, bun yie mbuo maiv dungx njapc, yaac bun yie mbuo hnangv Baulo fin-saeng gorngv nor, bun yie mbuo zorqv yie mbuo nyei sin fongc horc bun Ziouv, hnangv buov ziex nyei ga'naaiv nor, zorqv yie mbuo nyei hnyouv fongc horc bun Ziouv i nyungc dungx dangh nyei mingh. Ziouv aac, nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo jiex daaih duqv zipv njoux en mi'aqv, duqv zipv bungx nqoi ninh mbuo mi'aqv, mv baac zueiz jienv mv zoux haaix nyungc, mv longc sin zaangc daaih fu-sux Ziouv nor, tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo jiez sin daaih fu-sux Ziouv. Laengz zingh Ziouv Yesu zorqv Ziouv Yesu nyei maengc siev bun yie mbuo, bun yie mbuo hnangv Baulo fin-saeng gorngv nor, yiem yaac yiem weic Ziouv, daic weic Ziouv, mv zeiz yiem nzuih gorngv hnangv, mv baac gengh nyei zoux cuotv daaih. Laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo maaih hnyouv hnangv naaiv dauh auv-guaav nor, maaih hnyouv jangv nyei, a'hneiv nyei fongc horc bun Ziouv, a'hneiv nyei fongc horc ziangh hoc bun Ziouv, a'hneiv nyei fongc horc qaqv bun Ziouv, a'hneiv nyei fongc horc dongh yie mbuo maaih nyei bun Ziouv, tengx ganh dauh. Laengz zingh Ziouv, Ziouv aac, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv orqc, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex oc.